Assalamualaikum, halo guys, kembali lagi bersama saya Dedi. Dan di video kali ini saya kedatangan sebuah laptop. Ini adalah laptop dengan brand Acer. Kata pemiliknya laptopnya terasa berat, jadi dia bawa ke saya untuk diperbaiki. Katanya agar lebih cepat. Jadi setelah saya lihat-lihat, ini adalah laptop Acer Aspir 5 dengan tipe A514 51K 31U6. Jadi tipe laptop ini sudah mendukung dengan SSD. Kemudian dia masih mempunyai satu slot untuk RAM. Jadi di sini saya sudah mempersiapkan alatnya. Oke, tanpa berlama-lama lagi kita langsung lihat saja videonya. Oke guys, jadi ini adalah laptopnya. Kemudian part yang pertama ini adalah RAM 8GB dan SSD 120GB dari Kingston, sama SSD-nya juga dari Kingston. Oke, yang pertama teman-teman harus siapkan powerbank dulu. Kemudian kita buka baut yang berada di bawah sini. Sini bautnya hanya ada 3. Oke, setelah bautnya terbuka, oke, jadi begini isi di dalam. Di sini ada satu soket untuk RAM. Dan di sebelah sini ada satu soket SSD. Jadi kita pasang SSD-nya. Karena di bawaan laptop ini tidak ada bautnya, bisa kelihatan. Jadi saya harus cari baut yang cocok untuk pancing SSD-nya. Kemudian kita pasang RAM.
dan kita tutup kembali.